Shiga hkam madat la nga ai nu wa majing sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga, 2025 ning, November shata 10 ya, Guptung ta shata 11 shana shiga ni hpe, ngai Nhkum Ja Sing kaw nna hti shana tang madun sa wa na re. Myen hpyen gumshan dap gaw Hpakan ginra de hpyen n-gun laba hte htu shadut htim gasat nga ai hpe, KIA pawng hpawng hpyen hpung ni hkap shingla gasat nga ai lam, Hpakan mare masha ni shana wa ai kawn chye lu ai. November 10 ya jahpawt daw aten, Hpakan Mawsiza hte Lawng Hkang mare grup yin de, Myen hpyen gumshan dap ni hpyen n-gun kaba hte hpyen kasu lung wa ai hpe, KIA pawng hpawng hpyen hpung ni hkap shingla gasat ai kawn, Myen hpyen gumshan dap ni si hkala law ai re. Majan byin ai shara de Myen hpyen gumshan dap gaw laknak kaba gap gasat ai hta, mung shawa ni nga ai shara de hkrat kapaw ai lam ni nga ai majaw, mung shawa nkau hkra hkala si hkrum ai lam ni nga ai re hte, marai gade hkra hkala si hkrum ai hpe matut sawk sagawn nga ding yang re. Myen hpyen gumshan dap gaw majan kaw hkra hkala si hkrum ai lam law wa ai majaw, KIA masat 26 dap dung shara de, 1001 grup yin ten jet fighter nbung ni hte wa gap gasat ai re lam nga ai re. Waimaw ginra Nawng Hkyi hte Labang kahtawng na hpyen yen mung shawa ni, ginra kata Myen hpyen gumshan dap hte Pyithu Sit pawng hpawng hpyen hpung ni hpyen kasu hkawm ai lam ni ding yang ngu na galaw nga ai majaw, mung shawa ni majan matut laja wa na hpe myit tsang nga ma ai lam, hpyen yen mung shawa ni shana wa ai kawn chye lu ai. Ya ten ginra kata na hpyen yen mung shawa ni law malawng, hkali ana byin hkrum nga ai rai tim, si gawk, kata, si mawan n nga, mari sha na matu mung ja gumhpraw n lu ai sha n-ga, si rung de sa na matu mung hkrun lam ni yak nga ai re. Ya ten Myen hpyen gumshan dap ni gaw, hpyen kasu hkawm ai lam, laknak kaba gap gasat ai lam ni galaw nga ai majaw, mung shawa ni majan matut nna laja wa na hpe myit tsang nga ai lam, hpyen yen mung shawa langai tsun ai. Lai wa sai ten, buga nawku hpung ni hte mare komiti ni lit la nna yu lakawn nga ai rai tim ya gaw, hpyen yen aten galu na wa sai re hte, ginra kata mung shawa ni law law hprawng koi yen nga ai re. Ndai hpyen yen mung shawa ni gaw Waimaw Myitkyina lam ntsa, Myen hpyen gumshan dap hte KIA pawng hpawng hpyen hpung ni gasat gala majan shaja hkat wa ai majaw, Aumye Tit hte Bansa Ziwun mare na hprawng koi yen wa ai rai nna, mung shawa 1000 grup yin shanu shingbyi nga ai re lam, shi sawk hprawm ai tang madun da ai. Ginwang ginjaw kani nanghpang pat jasan komiti hte ginra daju pat jasan komiti ni ta gindun nna, bungli shang shamu shamawt ai hta October shata laman kani nanghpam dut paga galaw masha, kani nanghpam lusha ai masha hte arung arai law law hpe rim zing la lu ai lam nga ai re. Sinna ginwang ginjaw kata pat jasan bungli shang shamu shamawt ai hta, Nyawng Taw mare hte Danai mung ding lawk Lapu Hka Ja Maw kata kani nanghpam hpe kanbau bungli kaba langai hku nna shara shagu dut shabra ya nga ai hpaga la marai manga hpe, yama tawng 389, kani hpraw bu 9, kani nambat 4 nkau hte kani lusha ai kaw jai lang ai rung rai ni hte gumhpraw ni hpe rim la nna, seng ang ai up hkang rung de ap ya sai lam nga ai re. Uru ginwang ginjaw pat jasan komiti ni hte TIFC Gwi Hka Seng Tawng, Mawshan, Nyawng Pyin mare, Lahkum Bum, Namawk Kam mare, Lungzang mare, Kasen Bum, Hawng Pa, Tam Ahkan mare, Mawshan, Ni Hpaya Kung, Uru Seng Maw, Lamawng, Mawmung mare ni kaw bungli shang galaw ai hta, kani lusha ai masha marai 14, dut sha ai masha marai 9, yama tawng 4938, yama htuk 17, kani chyang hkan 8, kani hpraw paik kaji 5, kani hpraw paik kaba 8, hpung, sengke hte gumhpraw ni hpe rim zing la lu nna, seng ang ai de ap ya sai re hpe chye lu ai. Ginjaw kani nanghpam pat jasan komiti a matsun hte maren, ginwang ginjaw pat jasan komiti ni yawng tinang ginra kata kani nanghpam dut mari shalai shalet hpaga galaw ai masha ni hpe laja lana jep joi rim ahkyak la nga ai lam pat jasan salang ni tsun dan ai kaw na chye lu ai. Myu mare kaba ginra ni de mung kani nanghpam dut mari shalai shalet nga ai ni hpe TIFC hte ginra pat jasan komiti ni 2025 ning laksan masing hte maren tam sawk rim ahkyak la nga ai lam chye lu ai. Laisa ti hpe yin gun jaw nga ai nu wa majing sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law.